Azul. I lweqt ideg di les réseaux sociaux surtout, ttawin-d awal aṭas ɣef Bouzidi, anda llan wid yeṭṭalaben bac ad iruḥ, ass-akini di compétition. Akka d-twalim, Saïb Moussa yenna-d Bouzidi ilaq ad ikemmel. Ilaq ad ikemmel di yiwen l'entretien i d-twalim akka dakini. Yenna-d xaṭer melmi kan i t-renouvelin, donc voilà, d acu d-yewwi, malheureusement ur d-tbin ara mliḥ l'image, ur ẓriɣ ara acuɣef akkagi. Voilà. Donc, ɛla ḥsab Saïb Moussa, ilaq ad yeqqim Bouzidi. Lweqt ideg les réseaux qqaren Bouzidi ixuṣṣ cwiya di la tactique. Tanemmirt-nwen, ar tufat.